iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray ng istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Wow naman! Nagkasat ka talaga, Emalin! Hagasan, tall, dark, and handsome! Ano yan? Naimbag, tasan anang isit? Tall, dark, and handsome ko nga. Anyamat daytan nga ibagbag ang eda. Mako na kadi ang kinagasat dayta? Awan makunakkan ko na. At dapat permanente at trabaho na kas chief technician iti pagtrabahuan na kumpanya. Makarik na ak iti danag no maminsan. Oh, apay? Damak ko nga tapay sa baling arman na iti opisina na. Anya? Naamwag iti kadwa na a technician. Isumot ti ko nana. Kun agkras ka no ti may sa a reporter ta. Kasta? Un ka no. Bayaman. Isardeng na siguro ti agaram, ta agayat unay kan. Paliiwan ta ah. Nga magingay ti mabalin? Saan ka kumabas sa aglawan kan kwa na? Maawata mo ti kayat ko asawat. Wan, maawatak. Kan sapay la ko ma. Taagdi lang anghel ka ako nada. Nga agbalpaliw ni Darlito. Taagayan ayat kami. Kap-kap na kamatla ang tiriknam, Emalin, anak. Nariknak nga agayatak kan Darlito, papa. Sige, saan ka alapdan iti dayta arik na? Kan pangedeng mo dayta, anak. Agyaman iti pan nakaawat yo, papa. Natural. Si Kati maikadwa iti buridak nga anak ko. In maikadwa a babae nga anak mekin mamam. Iso ajak kayat asan anasaya at ipagtungpalam iti panlakiayan ayat mo. Don't worry, papa. Panagkita kan Darlito kat mapagtalkan mat a lalaki. Sapay la kuma. Sige. Sige, dilaang maibagak. Saan ka kumapay launa nga agtalikon kwa na? Wen, papa. Saan kayo agtanag? Ay ayatek nga agpaiso ni Darlito. Ngam no maduktalak ama diti ugali na kan addamading aramid na. Isina. Apay at ito'y igit ti baybay tinangawisam kanya. Sakit, nasa alamsaman ti angin na manipod iti baybay. Kahit ko ang makapagsulsulo, tita, Emalin. Darlito, Arakupin ka. Tatlusan ka malamin. amang nusad ino ti pagtungpalan ita. Anya ko matiparikot. Di agasawatan. Ano ya? I love you. From the bottom of my heart. Emalin. San arong mga napasamat ti kastoy kadata, Darlito. Awan rin mga pagtanagam. Tasan ka matalukwan? Kasanunod po nga da ito. Pungtan naklaki di da papakan dagiti kakapsat ko. Kasi tinakunak. Awan panggap ko amang lukukin ka. Sapay lang uma. Tapod no dagiti ibagbaga. Agtalik ka kumakanyar. Saan ka nagduhatwa? Tay ayateng ka, Emalin. Kan, ada na amuhak iti kadwayo at teknisya. Anya dita? Ada ka no ar-ar mamidya opisina yo. Anya? Usus, mamatpati ka matitidayta? Kan, gusto ka no kan katimay sa reporter yo. Saan ko mga isuda ti patpat diyang? Siya kung di mangibagbaga. Si kalaang tay ayatek. Kinkayan ayat ko. Sige, itulnog na ko. Tamadanagan laki di da papa. O sige. Kempaliwan tanto ko mamananti umay dito eh. Love ko. Anya? Ay, saan? Umunakan maudin daytay. Anya? Kado mabiit ka lang iti papanam. Maladaw ka labit.
Ang anyat orasan. Sorry, Papa. Sige, sige. Agpalas kan, tamangan kan. Nangan kaming kindarlito, Papa. Kasta ka di. Ang apaya kasta tilangap. Ha? Kasla, ada ka di mariknam amadi iti bagim. Agsakit ka? Saan, Papa? Awan sakit ko. Sige. Bandog mo la siguro dayta. Agina na ka nga ruden. Sige, Papa. Sumura ka nga rodan iti silid ko. Agul-ulbod samat ti anak ko. Ama nga no iliblibak na. Nga adda sakit na. Saan asumi na iti panunod ko tinapasamak kada kami kindarlito? Saan ko maarumbag nga anda mapasamak kada kami? Ta saan kami pa'y anak kasana? Saan ko man nga mo? Tadyak na puutan, di panangirukmak iti amin ko. Di pagdanaka, amang ano agbunga. Saan ko anak tumpal ti karit ka ni Papa? Kasaritak ni Darlito. Addan na pasamak kada kami. Kat masapol nga ikasar na ko. Medyo naladaw ka man, Nanay Malin. Kanapay ka sa tilangam. Kas ka lang, mamayo. Anya? Saan matitikunan? Gapo siguro iti pan nakaladaw ko ang nakaturog iti rabi Aso nga Apay yamin, anyat nagkapuyatam. Awan. Kataw nagkuyog kayo sa kinderlito, idi kan man. Apay nagapa kayo? Saan? Ay na, friend. Agkasar kayo aminan. Anya? Sus, sa anak pa yan nakasagana edang. Yun lang. Nakiayan ayatak ngagpayso. Ngamawan pa iti panunod ko ti makiasawa. Malin, anak. Aldawan. Saan nga taas umrek iti trabaho na? Anya nga tan? Agdul-dul umat. Saan mo't gayam anak kalak? Apay, anak. Anyat na pasamak ka. Saan ko nga mo, Papa? Nalamiisan sa titiyan ko. Agpudno ka man. Malin, anak. Papa, Adda ka di napasamak kada kayon, iti kaayan ayat mo. oo. Kunakun kat. Ayabam dito itakasaritak. Masapol nga itakder na tidayaw mo. Sa anak lakit ding agbidtot. Masikugkan. Anya ka diti bagam. Tarinan tanak pa diti opisina mi. Napatag ti ibagak tarlito. Wano, mabalin ka di nga kita tayo doon after office hour? Nakaduty ang pala. Kasano nga ron ang makapagsalita ta? Alas city ti off ko. Umayak tulat ta dito, taurayan ka. Saan? Agungit na boss, no da babae nga umay mang bambantay ka na kami. Kasano nga ron? Masapol ang makasalita ka. Kasarita ka pa nga umuna. Sakbay akasarita na ka ni Papa. Anya? Apay, anya ti magana? Ibagak man laangan kan ka. Oh, anya dayta? Kasarita na ka, may papan iti kasasaan ko ita. Apay, anya ti kasasad mo? Saan ka maawatan? Agdadagsan ako. Anya? Katsika, ti ama. Ayan ni Darlito. Inton day off na ka no, Papa. Masapol ang makasaritak na nasayaat. Saan ko nga itulo? Nga agsikog kan aga nagkaabalasang. Uwan, Papa. Ay, imbagak lang nga rodan kan ka. Asaan ka alapdan ang makinobyo?
Ang aganad ka. Wan ka awan. Ngam apay nga impalubos mo nga. Lading hita, papa. Saan pa nga amo da mamam? Tasaan ko pa nga awag ken ko ana. Tasaan ko akayat. Mariribok ti panunot na iji abrot. Papa, Kanuray dagiti kakabsat mo. Awan pa'y makamu kadakwada. Kat no maamwan da. Sigurado lakit di amakangag ka iti agkakasakit asa o kadakwada. si kalaan ti pangibaga iti daytoy Eda. Anya dayta? Uy, seryoso kan sa laon na ya. Ang dalaki dinadagsan na parikot mo. Pudno nga da. Saan mo lang kuman ang masasaw iti sa bali? Siyempre. Eda, masiko ka. Anya? Agin na maalawas na ito yan. Sino ti ama? Ni Kadidarlito? Uwan, Eda. O kat amunan? Uwan. Papaayaban ni Papa hatap na makapagsarita da. Saan pa yan nagparang? Iso amaluksaw ni Papa Kenkwana. Ay, amangan mat no. Uy, kasarita man na sayat ni Darlito, ha? Uwan, mapanak iti opisina da. Masapol ang makasarita ka na sayaan. Rumbang laang. Masapol nga itakder natin dayang ko. Apay nga yung palubos mo ngagsikog ka. Anya di kayat mo asawan? Saan pa'y nakasagana amang sawa? Kasano ako marudan? Parikot. O ba no? Nukait mo. Tapno saan mo nga ibaga abaybayan ka. Agdin nata. Ngumsan ta pa'y nga kasar. Anya? Oh, saan mo akati kasar? Ngumtap na awan parikot. Anya nga tano ipamuspo sa masana ng tulit si Kumo. Anya? Mawata mo siguro hindi kahit ko asawan. Saan? Saan ko akayat agbalin a kriminal iti bukot kong anak? Pues, umanugot ka iti kahit ko. Agdin nata. Ngumsan ta pa'y nga kasar. Oh, anya? Mait ka? Napigsa ti pakinakam mo nga agaramid iti saan arumbat? Saan kamot gayam anak kasagana amang itakder iti responsibilidad mo? Anya? Saan ko ngayon pagarot akasta darlito? Anya nga kahit mo asawan? Kasaritak ni Papa no umanugot. Naskan ka di pa nga ibagam keng kuha na rita? Masapol! Naskan amaamuan na kat agsagana ka. Nakasarita mo, ti kayan ayat mo. Uwan, Papa. Anyat ko na. Kaya't na, agdan na kami kanulatan, tas umarano ti kasarmi. Anya? Imbagak ko na, nga ibagak pa'y nga umuna kada kayo. Ibagam, akayat ko akasarita. Paumayom dito'y balay. Uwan, Papa. Ay, isuday tati imbagakin ka. Saan ka basta agtalag? Ala, anya nga rod. At daditan, tinapatag ita, kat itakder na ka. Ken saan pa'y nga mo dagiti kakabsat mo. Ken mamang mo, daytoy. Papa, Angam no maamuan da. Saan kulaangan nga mo? Nang runa dagiti kakabsat mo. agyaman na, Papa. Sige, ibagak nga rod kan darlito. Tao may taka sa uyo. Apay alangam ti aburido, ha, Darlito? Mama, ada parikot. Anya? Saan ko nga mo? No anya ti aramidak. Sa anak pa yung nakasagana iti daytoy. Anya dayta? Masikugan di may sa anobiak. May sa ano biya? Uwan, ni Imalin. Aginaon. Sus Mariosep ka, Darlito. Masapa na takdaram ti amin. Ngam sa anak pa yung nakasagana. Kan, ata sa pala anobiak. Anya? Ninirisa ti kaslan na timtimbang ti rignak. Anya dayto yan nga naramid mo. Sana mabalin na paglulukwam na kiti babae tabay sa ka babae nga inam. Kanyang rati maramidak. Kumayit kat na matita kanya. Anya? Basol yu ata naganak kayo ti gwapo. Sumardeng ka man. Ikasar mo ti kunaman na si Kugam. Imbagakken kwa nang agdin na kami latapay. Tas umaruno ti kasar. Umanugot nga rod, nang runa, dagiti nagandakan ko na. Ang susapo, Darlito. Nagparnoy kan ni ti parikot.
Hello. Who's on the line? Darlito, Si Kamot. Apay gimawag ka? kasalita na kakano ni Papa. Umay kay Jay balay. Aniya? Isot ko na na. Ko. Alas city pa lang di time out ko. Uray basta umay ka. Nakasalita na ka ni Papa. Apay ang naskin ngamin ng bagang pailaan. Anyakat nga ruda. Apay, anyat panggap mo. Lukon na. Sige. Gusto nun. Umayak. Salpagkit di. Ibagam Numapilpilit ka. Taisot ibagak kan Papa. Imbagak lang arunan awanan. Nakatulakit din. Sige, busy Bye. Salbagan. Ay, sa anak pa yung nakasagana para ti dayta. No sanda kahit nga din na kami latapay. Kat sumarsaro no ti kasara. Makamudi na. Kasano nga Roden? Agkasar kayo ko ba Iparikot nga ro. Kat saan ka nung pa yan nakasagana iti dayta. Anya? Langgong no kasta. Nagturit tinagam na nagaramit iti saan maiparbang. Tagayam? Sana nakasagana? Di na matakderan? Uwan nga ron. Tikatlauan ko. Yak lang amin na nalatan di pa nakailuyos ko. Ay, may sakamot ngamin. Ala, adaditan. Adamat basol mo dita? Apay nagpailuyos kalatan. Ay ayatag ngamin ni Darlito. Day takot. Ay ayatan. Di ka nagpanunot na imbag. Namala, sapay lang kumangarod ta maurnos yun day ta. Sapay ko Tagbaliw timbaga na kanya. Apaman amak pagsarita da ken Papa. Nga umanangkot matlaang nagkasar kami. Uri, simple laang. Kasanan na saan na kayat? Anya kay karamidam? Saan ko akayat tagpas nga Nga awan mabangunan ti anak ko nga ama. Ay, matlagayam. Apay ngamin nagtalag ka adagos kang Darlito. May papan iti day ta abanag. Amamat ngarot arman na. Aklunak nagbidutak Eda. Awanan mapalin ko. Agdaditan. Oo, matlagayam. Anyamat kang dadya lalaki. Urayag, makapagsarita da ken Papa. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumarulo ngayon kami patangatang. Si kagayam ni Darlito akayan ayat ti anak ko. Ewan, sir. Pinayaban ka, takayat kong aglinawag ta. Sir. Amom siguron, nga aginaw ti anak ko. Ewan, sir. Kat amom siguron ti kay papananday ta. Rumbang atakdaram ti dayaw ti anak ko. Sir. Anya akwa, kayat ko tinalintag asong bat. Sorry, sir. Sa anak pa yung nakasagana iti day tabanag. Anya ti kinunam? Apay, adinanong yung matlanta ni Darlito. Nagturat tinakom na nagaramit ken ka iti kasjay? At ipailagayam na kasagana? Iti posible a responsibilidad na kang ka? Ayabam tinaganak kang ka. Kat kasaritak ida. No saan mo akayat nga adadakdakas ang mapasamak? Hoy, lalaki. Anya ti panggap mo iti anak ko? Lukom laang? Awan kasta panggap ko, sir. Naglawag. At dan sungsung batam. Ngamsan mo atakderan? Saan nga'y ayam ti anak ko? Amabalin mo lat ta pagaramidan iti kaykayat mo. Sa kalpasan na, ibalang mo? Kasta ka di, ha? San, sir? Ulitak. Ayabam dagiti naganakkin ka. Tagsasarita kami maipapan iti daytoy. Saan ko nga ipalubos akas to'y latan ti pagbanagan ti amin. At damat na nimbaga kini Imalin, sir. Agdin na kami latapay. Ta sumaron ti kasar, tagor nung kami pay. Kuma! Sakbay ang nagaramid kayo iti saan arumbang. Nupay adabasol ti anak ko. Tay manugot latan. Ang dakdakkel ti basol mo. Ta saan ka pa'y gayam anak kasaganang agpamilya. Ang nagaramid kan iti saan arumbang. Apay alintag tabibig mo. San ko malipatan dito ng inaramit ti ama ni Emalin, mama? Anya,
Anya tinaramid na. Adda nga min na sa ok adinan sa nagustuhan. Kat pinanalpak naklatan. Ay, sana mabalinti kasta. Mabantayo ka no Balayda. Tagsasarita kayo. Aniya. Saan ko lakuman na kahit imapan? Madapang tana. Ano sa anak amapan kat... Iso da ito yung ibagbagakan ka. Dakkel ariribok ti pinarnoy mo. Saan ko matlabasol ti amin ah? No talaga saan na kumakayat? Edi, nagkadkad. Ngam dakkel ti basol mo. Saan mo pa'y gaya makapkap na kan iti kunap? Nagaramida mon? Mama, ornurusin niyo kumati amin. Kahit kung agdin na kami pa'y lango muna. Ngamsan kami pa'y ngagkasar. Panagkunam o manugot na nga ron iti kasta kayat mo. Kasari tayo idaan. Ikariyo asubaro no ti kasarmi. Kasano no ti kayat da kitag kasal kailaan? Nga oray mayor wano islaan? Saan ko akayat? Anya nga ron ti aramidam? Saan ko nga mo? Saan ko akayat ngagkasar kami kan Emalin? Ay, Darlito, anya da ito nga inararamid mo. Tapay, humanugot ka nga agdin na kayo latan. Ako na nakat sumaruno ti kasaryo. Saan ko nga amo, Papa? Saan na mabalin? Nakiasawa dagiti babaya kakabsat mo, nga awan parikot. Uray saan ana ngayad ti kasarda? Uray kaskasano, nagkasarda. Papa, Uray dagiti lalaki a kakabsat mo. Sika, nagpasikog ka adi ka pa'y nagkasar. Terigat na. Saan na ka nga ikalaysa? Saan a mabalin? Papa, Sa anak nga umanugot. Katno kayat mo ti makidin na kinkwana nga uray saan kayo pa'y anagkasar. Makaammo ka itibyak mo. Saan ka matan nga agpakpakita pa'y kanyak. Kan saan kan adumapaw dito'y balay. aniya. Sana simra kayo manin, Darlito. Peste. Kaano ana patik ti bagak kan kuana? Nagpakadakin ni boss sa saan pala sumrat, madmadi ka no tirik nana. Kasano nga roden? Isarong karam di balay ta. Saan ko agad ti mapanijay? Kagurkurak ti amana. Anya? Kasta ti ibagam iti ama ni Emily? Saan ko malipatan ti panang disnog na kanya? Ay, saan naman siguro nga ramidan ti kasjay, nawan ti makagapo. At taman ka po na winawan. Awan karbangan na basta mangkapi kanya. Ay, uray pa, ay Darlito. Ribang nalangag pa kung babaka. Ay, saan nakakastak? Kasano nga rodan ni Emalin? Problema na na. Anya? Nuapay nga minadinaganat. Impalupos na kitin aksyo. Baso li adwa. Nangrunakan ka. Di ka pa'y lagam nakasagana ang mga sawang no niya tinararamid yun. Sige. Awan mo't karbangam. Nagsarita di ka sa tay. Naglukon? Bastos matay siya. Kunak na nataknan. Ay, bastos matgayam. Ayan ita dagiti naganak dahi analaing alalaki. Ha? Saan ko nga amo, Papa? Ako na naman nga ibaganak ang mamana. Saan dapat padasan ti mangloko? Ta ireklamo kiti employer na. Aniya? Wano, sinamkit din. No di nakakayat nga ikasar. Sana bale, kasumangputan ni mamam. Kat saanin nga agsubli pa ijay abroad. Ipakaamukmat da ito'y kadagiti kakabsat mo. Nang runakin manong mo Manuel amay sa pulis. Saan nga agloko-loko da ijay Darlito? Taamangan no agbabaw. Apay ka dito'y. Imawag ka kumalatan. Dakas ka diti mang sarunggar kan ga? Kan nagpakadak mo diti manager mo? Kan imbagak akaayan-ayat na? Anya? Sa anak asimrag iti opisina mi. Tamad maditirik na. Ngam inkarigatak timay. Amok. Imawag ak matada na patag nga ibagakin ka. Nungsan arumbang may ka dito'y. Saan mo akayat nga umayat ditoy? Tada ilamlamang mo, ha? Saan mo akayat amaamuan ti ar-armam ditoy? Nga addan kaayan-ayat mo, kasta? Anya? Ibagak paikid din, akaayan-ayat na. Kat masikuga kon, kat sika ti ama. Saan mo nga ramidan di kasta? Dinak malapdan Darlito. Kan ibagak ama sikuga kon, tapno saan dak alapdan nga umay.
Tadang sungsong batang kanya. Kunakmet asan mo nga ramideng tikasta ta. Tanya, Uy, ururayan na kayo ni Papa nga umay makisarita. Kan impakaamunan kada mamakan kakabsat ko ti kasasaad ko. Kan panagkadkad mo amang ikasarkan niya. anya. Saan mo kuman nga urayan animanong ko nga opisyal ti pulis ti makisarita ken ka? Adda kabsat mo, pulis. Kat nakapungtot, idi inawagan ni Papa. Ta imbaga na ti kasasaad ko. Salbag. No panggap mo ti mangliklik iti responsibilidad mo kanyak. Adda ken ka Darlito. Adda imbaga ni Papa. Ano mabalin? Saan ko akayat? Tadyak kayat nga agbalin a bastardo wenno bastarda ti anak ko. Anya dayta. No saan mo akayat ti mangikasar kanyak? Saan da ka apilitan? Ngam sa anak a makiden na ken ka adi nagkasar. Saan ko akayata day tati pa kaisagsag makam? Sige, mapanta makisarita kadakwada. Saan ko akayat nga kasar kami kan Emalin, mama? Ninirisa ti kunak. Tay sutay ayatak. No saan mo ngay ayatan, apay nga rod nga inarim mo sa nagaramidam? Apay nagaramidam iti sa narumbang. Natural, lalaki at mama. Kalukwan day tarason. Saan arumbang apaglulukwam na kati babae nga oray saan mo kapkap na kan? Ipamuspusan nyo dayto eh. Da kahit manggaran to, radyaklok ko ni Emalin. Ngagkalaysa kami tumutlaan. Siyak itati pasubong kaputi kalukwam. Halan mama, mapantayon. Saan ko akayaten nga umaijay? Tagis skandalo lang yung opisina. Kan saan ko akayat amamuan ni Risa? Ngat na si Kugak. Anya. Pagyaman nagtaadda kayo, misis. Kunak no awanen panggap yung umay. Pasensya ka lakuman kabsa tamakumi kumak. Ngamin kariga taklat tatim may ta kayat kayo ang makasarita. Saan akon nga agpalpalikaw pa, misis. Agayan ayat dagiti dua. Dadarlito kan Emalin. Ket saan daan naliklikan tinailawan. Dihadoak, tababaay ti anak ko. Saan ko akayat nga agpasngay abalasan. Uray asino mo ta kabsa. Tidakas na. Saan gayam anak kasagana kanutoy anak yo? Iti responsibilidad. Hangam nagturod tinakom na ang nagaramid iti san arumbang. Kapsat. Baliktadon tayo ti sitwasyon. Da kayo ti adda iti lugar ko. Humanugot kayo akas to'y latan, misis. Nga agdinadalat tapay, kat sumaruno ti kasar. Saan kay mat siguro nga umanugot? Lakit dia. Iti ababa asarita, saan kami nga umanugot. Kat no kastamot lang ti mapasamak. Sorry, saan mi nga ipilit ti anak mi, iti anak yo. Ha? Angam, saan mi nga amuno anya ti sumaruno ang mapasamak? Saan nga agipangpangta? Angam aging ga iti adda kalintegan mi. Tapno saanan amanayunan ti biktima ti anak yo adugdog. Masapol ang maikan iti pagnakman. Anya. Ikan kayo iti duangal daw ngagpanunot. Isaganak metten ti surat ken reklamok iti general manager ken owner ti kumpanya nga ayan ti anak yo. Ha? Sorry, misis. Angam nagbidot ti anak yo. Iti panggap na apaglukwan laang. Makita may taan ti bunga ti kinalokom Darlito. Kuha mama, saan ko nga makasigahan ti pamilya ni Emalin? Ita sikat ti mangornos iti daytoy. Kasarita may tinasayat ni Malin. Tinapana nga pan nakisarita. Salpagkit di. Agbalin ko ma-eleksyon kan kanda itoy. Katibag bagam asabali pa'y anubiam, isinamon. Anya? Mga no, adadala man lang ti parikot mo, nang runa no masiko gamot na ijay. Kuha mama, nirisa ti ayatak. Kayat mo, tapagpipirsayan da ka, ha? Kayat mo ti may balod, gapulat kinalukom iti babae? Di ka mabae? Saan? Oo, mutlagayam.
Naglagi pa ang timbaga ni Emalin. Kat numabad record ka. Ang mga nagwara sulay ta kat awan ton. Ti master kam at trabaho. O sige ma, kasarita ka. Ay ayatan ka, Darlito. Ngam no mapilpilit ka laang amang itakder iti dayaw ko. Lading itak. Siguro, nasa isaya at laang ang agsinat. Anya, Saan ko akayat ti makidin na iti lalaki nga awan serpin. At di na makderan ti karina. Emeline, mawatan na kuma. Imbagak mating katiga po na. Wan, nga maan niya ti panggap mo. Di nak ikasar. Taada sa bali akayat mo nga ikasar. Naita ka ti matiging ka. Noan niya lagi ti sumsumbrek iti panonot na. Saan ka kuman nga aglipak? Adda na kay baga kanyak akaopisinaam. Nga adda relasyon nyo iti may sa akaopisinaam. Apay ngamin nga isuda ti batpatyam. Di na ko mabugkawan. Parang ko nagkatawa na saya at apagtungpalan mo turungan ti panagsarita ta. No kaya't nakto akasarita. Umay kay di balay. Emeline, mabit lang. Emeline! Saanan anang ikas kaso? Salbak ti kastoy. Anyan alawaan ko. Kasan reto yan? Nauyong ti amana. Anya ti aramidak. Ang mga no agreklamo dang agpaiso ti general manager ti kumpanya ngayon ko. At paikat dak. Kan pa-blacklist dak. Kasano akon? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sarita kayon kin Emalin. Wan mama. Nga mawan na saya ta nagtungpalan ti saritaan mi. Kunakbata saya atam laang ti makisarita. Mama. Awan ka di ti koneksyon nyo iti uray asino a mayor wenno judge. Anya? Uray sekretary dalaan. Apay ko ma. Anya nga tanong pikyan na ti kasar mi. Anya? Agkasar kami kampay di sana may submit iti civil register. Gusto ka di ti panagpapanunot mo, Darlito. Ay basta. Arami ti amin. Tapno saan kami elgal nga kasawa ken Emeline. Nagtungtong kayon ken Darlito. Mawag itay papa. Awan na lawag asaritaan mi. Sumangpet ka no damanong mo. Kat kayat na kasarita day ya Darlito. Anya? Imbagak lang arudon ken kuana. Adi na padpadasan ti mangloko laeng. Ang mga no agbabawi. Padasit nga awagan no bigat. Awan mauray ko nga awag na papa. Sige. Ang mga nuyalang-alang na laang tinaibagak ken kuana. Ken adamot tan iti inana. No di na bagbagaan ti anak na. Saan ko lang nga mo, papa? No bilang. Adda kadakwada daytan. No anya ti aramidan to ni manong mo. Awan pababasulan da. Awagak ni Darlito, Edang. Eksakto ang naka-duty ita. Di mo pa naman pandanunan di opisina da. Ipakita mo kit di ejay. Adi naman balinti bang talikod latakan kan tamasikog kan. Adamat labain ko, Edang. Ibaga lagi ti. Ano sa anak ko maagarampang anang isuko iti daya ko. Adi pa'y nagkasar. Awan ko maparikon. Ay, sa bagay. Awagak laang. Tamagak na niya talaga ti panggap na. Sakbay asumangpat ni manong ko. Sapay daw uyong ti pulis sa kapsat mo. Pudno day ta. Saan na akayat ti malukloko? Amkak laang. Nga amang ano din na magustuhan ti sumbat ni Darlito. Kat paltugan na. Hello? May I know who's in the line, please? Darlito, umayag ko matitangam, imawag at laangan. At ang aming padamdamag ni Papa. Kinapod na. Awagan ka kumangat. Ngim na kono na ka. Kaya't ni Papa,
Ama-aman ti pangadeng nyo, sakbay asumangpad ni manong ko. Anya, awan rin mga pagdanagam. Agkasartang miti mayurlaan. Anya? Rasa kasarta, masiko ka nga rin. Nakasarita min kan mamati mayor. Iti iliasan ta Ignacia. Sungay itong Lunes, mapanta ito opisina na. Kasarita ta ti sekretani na. Ta rugyan ta nga alanda kiti kasapulan a papilis. Ta kasarta iti mayor. Sige, ibagak ka na papa. Wen, kasati bagam. Kalpasan na. Yawid kay di balay, impis nga gabang ta. Kasta ka di. Wanya, kayat mo? Ibagak ka na papa, no niya ti konada. Kan urayan mi ti sangpad ni mama. O sige, inton Lunes. Rugyan tan ipagnadag iti papilis ang kasar. Alangan Rudan. Bye. Bye. Kitag man. Nusan amayalis talipospos yun. Isot imbaga na, papa. Napabutngan mo't lang ti loko. Dua pares ka no lang ti alaan mi aninong kaninang mi, papa. Sana bale, tinapatag kat makapagkasar kayo. In ka rin naman kit di. Nagkasar kami to iti simbaan. Doon makaunong kami, papa. Iso ang awan lat amukon. Nang rona no at danton anak yo. Tinto ka no anak mi ti flower girl when no ring bearer, papa. Ay, saan ko nga mo? Ang nakurang ti panagtalag ko iti dayjay a tao. Agidan to ka ng ti kasarken bunyag, papa. Para makitan to. Papa, ikan tayo kung maitigundawan ni Darlito. Tinaskan ita kat makapagkasar kami. Nga uray iti mayor laan. Dakkel aparikot yar aramidam Darlito. Kat mairamram nakpay kita. Agtalit kayo kanyak, mama. Kakaisuna nakasalitak ti sekretary mayor. Dayta pa iti maysa. Magiramraman ka iti sa bali, gapot kalukuam. Mayat mat. Inikak lang iti sumagmamano amaris ubi a papel di bangko. Ingkarinan at tulungan nak. Yeah. Kasanod na ba doktalan to ni Emalin? Kat peke gayam ti kasaryo. Mabayag pa itsimpo na ita. May isa, wantong mabalin na. Saan ko nga mukan ka? Gamamok adi ka malapdan iti dayta kayat mo ramidan. Iso sige, makaamok ka iti dayta. Nus talaga saan ka malapdan. Wen, bayandak laeng mama. Naabilidad to'y anak yo. Kas iti kinalaing ng agarem. Rabak ko lang mama. Masangong pala tagpalastog. Diyak amo, no asino titimaw tawidam. Sigurado aday di papa. Tayo ni istorya na kanyak. Nagigiddan kayo anube na. Nga oray kayo latalo. Anya, Pudno ka di, mama. apay ang mayor iti sa bali pa'y nga ili. Am-amuda ka no ti mayor, Edang. Ay, mabalin ti kasjay. Uray mayor iti sa bali nga ili, mabalin. Siguro Agad kita ama. Ti, anya? Amangan mo't no. Ay, mayaman lang. Kasla mapugtwak ti kayat mo asawon, Edang. Saan mo't siguro? Saan ka makatuwang? Gapoy tinasao kanyak ni Eda. Saan nga takas niya? Saan dalaangan nga agari papa? Nga agaramit iti kalapwan. Makaamudita. Saan kun abasol ti basol da? Nukas taman pilang ti panggap da. Anya nga ron ti plano yo ita, na nakapagkasar kayo. Agnaud kami pala kano iti balay da, papa. Sumapol kami iti pagabangan mi iti asidag ti sentro. Da kayo Uwan, papa. Kat kasano nga raw doon ti trabaho, ito dakkelan ti tiyan mo. Aglibak to, papa. Kita ang tasalon at mo. Uwan, papa. Saan da kapag danagan? Da kayo kiti,
Sumangpatan ni mamam, kat adanton kadwak. Kansan matan nga agsubli pa iji abroad. Nasaya at papa. Lala daw lang nga nag for good. Ta nagpakpakaasi ka no ti amo na. Sige papa, kita aklang dagiti itugot ko agamit ko. Kat ni Darlito, sukunan na ka. Uwan papa, inton off na ta alas 7 ti off na. Ala, no kasta ti plano yo katiswa. Saan ta parikot ngagnad kayo pailaang di ti balay? Wen, mama. Ngayon sumapol kami tumod lang di pagabangan mi. Anya man ti ba ko na malin? Awan parikot kanyak mama. Nasayat no kasta. Ang kinaawatan kayo. Akat, tagor nung kayo kuma. Wen, mama. Tadat planok amang baungan kami matlang iti bukod mi ang balay. Ada kada kayo dayta. Tasaan mo tadakkel to'y family house tayo. Wen, mama. Awan parikot. Nala ni Sir Rick yung araw doon dagita kagamita di malin. Tap na baka inanakay mo ton. Nagrudakan ka iha. Uwan mama. No, may kan. Siya akong di mang bagkat iti malitan. No kasta, imakar na nga rudan di balay dadal nito. Uwan edang. Ijay kami paingagnaan. Aging nga iti saan kami ang makabirok iti pagabangan mi. Naskan ka di pa yung agabang kayo? Kay kayo pala ti agastos ng tilibre? No siya, kay kayat ko nga nakabukbukodan mi apag daadan. Narigat ti makipagnaan. Pasaan lang matanay darlito ti kabalay ti inana. Ada pa'y dua kapkapsat na. Kan ada pamilya jay may isa. Sa bagay, ado ti magibaga ang narigat ti makipagnaad iti nakay kamangan. Narigat ti makitunos iti katugangan. Mabali na kasta edang. Mapadasak pa ilaan. Hello? Agawin ka atagos na malpas si trabaho. Winoof mo. Katwan mat. Sa di na pa'y ko matipapanak. Saan ka nabalasang? Sana na kasi tisigod nga ori sa dino ti papanam kat mabalin. Wan! O sige, kanuan ta papanam. Naskan amam mo kami. Sige, bye. Bye. Anyat imbaga di asawam. Agawid ka no adagos no off ko. Anya? Kasta na. Siluson sa madlaon ay. Amok pa yan. Kasta na. San anasaya ti kasta? Pangrugyan ti san anasaya at alinangan. Nang ron na nauwan matrumba nga pagsilusan na. Naku namon, Eda. Siya tada karbangan na ang selos. Tada madamdamag ko may papan itidwa akatrabahuan na. Naibagamon kanya kiti namin san. Nga adag gusto kan kuan a reporter da. Kan girlfriend na pati may sa ka opisinaan da. Naibaga kanyak ti kadwa na technician. Oh, kita ma. Maanong sakta ita, Eda. Saan naklaang akabilan? Anya nga oras sa simbangpot kay tay? Naladaw ka kanong mat? Di magasak bait iti grocery. Anya? Apa yan di mo yung baka kanya kiti nagsalita na? At dala ang ginatang ko kunak mat. Uy, sika, into na minsan. Sa din man ti papanam, ibakang kanyak. Anya? Tungpalan na, nusan mo kahit nga grade ita. Tanusan na katungpalan. Amoy makabil ka. Anya? Maaramin mo kanyak ti kasta. Apay ka din nasaan? Nusalo nga singam ti bagpagak. Day tamat nga tantisan ko nga ipalubos. Anya ti kaya't mo asawan? Lumaban ka? Saan aga po ta babae ah? Kat maaramid mo latan ti kayat mo nga uray pakasakitak. Ne, umingar ka. Adan sakit di pagpampanakal mo. Tika di kapsat mo apoles? Ha? Ha? Saan ko akabutan? Kunang matlan o asino kat. Gapo, tabalayo tayan ta? Awanan ti adu payasaw. No anya timbagak. Isut aramidem. No kayat mo tinasayaat. Nangag ko ti panagsarita yung agasawa. Kat saan ko nga ayunan ti kasjay nga aramidam. Kasano, adyak maluksaw kat sukirin nakmatan. Naglagi pa uri asawa mo saan mo abas ta pagaramidan iti madi. Tamabalin na kalatang ay darom. Anya? Kat adda pamilya na. Di ko na mga ta kat ipalubos damot asak tamlatan ni Emalin. Kaya't mo tapabalod na ka. Sa baliitan, mama.
Dakkel ti karbengak king kuana, ta asawa kon. Kasta ti kunam. Ngam adalat ta pagpatinggan ti karbengam ken kuana akas iti bagbagam. Mabalin na ka nga ireklamo. Padasang na ta makabil kwa talaga. Saan mo ka di nga mo ti dumngag iti sao? Uno pang magbaga? Mama, Laglagi pam. Adon asakit ti ulo ti impaay mo kanyak. Kat maibagak kan ka. No saan ka ngagnakam. Agbabawi kanto no naladawan ti amin. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sigala ko man di mang paspasen siya ti asawa. Uwan, mama. Sapay lang uma. Saan ngaglablabas? Kanayon ko apalagipan. Kanjak to ayurat na titimadi ngar aramidan na. Agyaman ak no kasta, mama. Kitam ka dita sa lunat mo. Nang runa dita si kong mo. Uwan, mama. Awan gaya. Sa anak-anak kapagpakada kan Darlito. Dumawasak la ko maiday balay. Mailiwak kan papa. Kan simangputsan ni mama. Sige saan kang agbaybayan? Uwan, mama. Umiliwak la ang kadakwada. Agam na saysayat kumado nakapagpakada ka kandarlito. Naawan mo't gaminin iti panunot ko, mama. Sige, saan kang agdanag? Kapatag nagpakada ka kanya. Kumusta kayo umatan kan Darlito? Nasayaat mo't, papa. Adala ang rinso ang ugali na adyak magustuhan. Oh, anya dayta. Basta san nga agbidtot amang kabel kan ka. Saan mo't kit di, papa? Nasakit para kanya. Tapulos nga awan pa nagtalag na kanya. Kaya't nakatanglan iti husto. Oh, nagloko na. Kaslaak lamay sa aba nag-aginatang kat maaramid na amin akayat ng aramidan. Aniya. Siloso, papa. Adda amin oras ti sa dino man apapanak. Kat ita, anyat ko na na. Ang mga no inurasan na kapay. Saan na nga mo nga imayak, papa? Ni mama ti nagpakadaak. Nakapanawan itay malagip ko ti umay dito eh. Amangan, no dayta ti panggapan amang kabel ken ka anak ko. Dayta ti saan na nga aramidan. Ta saan kulakit ding ipalubos. Ibagang, no kabilan na ka. Papa, Uray asawa na kan. Saan nakaamabalin asaktan latan? kunak lang nga Roden. San ka ama panitikait mo apapanan at agpakada kanyak? ijay mo't balay mi tinapanak. Kan nagpakaanak mo't kan mama ah. Abay, isut asawa maya. Anya? Anya dayta pa nagsasaon Darlito? Sige, palabasig na ito. Nuulitin pa eh. San ko lang amon? Nalabas ka mat. Awan ka dit pa nagtalag mo kanyak. Anya tamok, no daki di kasin sinarak mo? Anya? Oy, san ka ngagbidot amang loko kanyak? Ta amang ano anya taramid ka nga? Isublik mat kan kadaytak Darlito. Oras anadoktalak nga adda sa bali a babae itibiyag mo. Sa anak nga agpangadwa amang panaw kan ka. Anya? Saan laang asikati adda karbangan nangag sa o itikasta? Naturad ka ngagsungsung batitikas ta. Ibagbagak laang ti husto. Tadamat kalintagak nga uray babae at laang. Saan mo nakaungat ti asawam ta nagpakada kanyak? Anya ko matiparikot dita. Basta, san ko akayat kasta? Maamak ka kadi nga mga naramidan na muter aramidam. Ah, Sikamat lang tinagkuna nga dapay sa bali anubiam. awan palikot kanyak talalaki ak. Awan mapukaw kanyak mama. Dahita ti saan ko akanunungan na rason. Ah, Uray anak ka. Uray no si ka ti anak ko kada kayo nga asawa. Saan ko nga ayunan ti kasta nga aramid. mas ayunan yun eh, Merlin. Ngim siyak nga nakyo. Sana ka konsentidor nga ina. No saan nga umnoter aramidam nang runay ti asawam. Jak ipalubos. Laglagi pum dayta Darlito.
Anong saklatan, Eda? Basta jay ko na. Di naglapat padasin na nasakta. Wan sabali na saritahan dayta. Katuna, mabalin ayang ti kasta. Adalat na kalintagan tayo, babae. Saan tayo basta itayalatan ti bagi tayo, akabilin ti asawa tayo? Aging ka nga dakalintigam, ilaban mo. Ti apo siguro ni Darlito kat kasdayak. Kasla ak robot iti pampamayan na. Nalabas mo't daytan? Aywan nga yan. Ada isubmit ko alib ko. Maternity leave ko, Eda. Awan mat ni boss. Si kantulatan ti mangtagkan ko, ana. O sige, Effective day tanalunisan. Marigatan ako ni ti tiyan ko. awan parikot dita. Katni, anadam tabakim. Ikararag mo healthy kayo nga gina. Nang runa, ito nagpasngay kan. Sapay la kuma. Tasan amarigatan ni Emalin nga agpasngay abalayan. Wen abalayan. Ang awan ni Darlito. Naka-duty, kunana apadasan na tiyagpakada. Umay ka no adagos. No sumangpat ti kadwana. Iso Iso nga rodada kami lata ni balay tinanghikan ko na rin ospital. Ala, sapay la kuma. Ta makapagpasngay anormal ni Emalin abalayan. Wen, Oh, dayjay abalayan. Nakapagpasngayan ni Emalin. Isula ang ba't tinaisirag iti delivery room itay. wen abalayan. Agyaman na, Diyos ko. Nakapagpasngay anormal ti anak ko. Lalaki din pasakay mo, Emalin. Agyaman na. Kasaan ako na'y anarikatan anakan na. Inton madamdama pa ngayig dati baby. Orayan. Kaya't ko na makita ti anak ko. Mabalin mo pa yung iturog. Tapno makain na naka. Agawid akpay. Tama pa nag-agluto iti kaldom anak ko. Tapno daras ngagsubli ti pigsap. Naganakan ti asawam, kumaag nakam kan. Nanakamakmat mama. Saan ka kumamot ng nagloko-loko nang ro nakadalit ti babay? Anya ka na. Isinamot ti may sapay anobyam. Iso ti kahit kung ikasar mama, este asawain. Anyat sasawam. Iso ti ayate. Kat numanugot. Iso ti kadenak. Saan ka nga aramid iti kalukwan tarlito? Tasyak ti makalaban mo. Awan dagas na no kahit ni Reza mama. Uray kayat da. Kasano di emalin kan tinalpas nga kasaryo? Kamuyo. Saan ka nga aramid iti parikot kung akmanen? Ta oras sa nagbidot ka, baybayan kan, makamuka iti biyak mo. Nalpasan ti maternity leave ko, papa. Saan ko matakayat amulisyan ti katugangak ang mga awir iti anak ko. Iso ako nagkandarlito. Total kat adamat ni mama. Iso ko mati mga iwan labasita. Kaya't milaunay anak ko. Impakadak kan mama Elena. Kat mayat papa. Umay nalakan no sarungkaran dito yung mailiw. Kasanang roday ta. Minalam adagasam dito'y balay. Sa agawid kayo ijay kada abalayan. Wanan papa. Ay, unay mo't arigat mon anak ko. Kita no kasano papa. Pagsaritaan mi kandarlito. Pauray dito'y kami pailang agyan. Awan parikot. Saan ko nga mo no kayat na? Ay, kasanon. No saan na kayat. Tamok dayta. Di, da kami iti anak ko tag na dito'y. Ag na di balay da. Anya. Masapol nga agtrabaho ak papa. Saan ko kaya ti magnamnamalatan kan Darlito? Kasta siguro ti kayat mo tapno nawayakan nga. Sa bali manin ako nagtipampanunutan. Galwad ka. Oras ang mamuak nga takasinsinarag mo. Galwad ka. Agpada ta Isublik matkan kaday taasam. Maduktalak laang mat nga da sa bali a babae itibiyag mo. Ditam. Agsinat alaangan. Siyak mo ti balbalaaga mo. Imayat ka iti awan kaasping na apanagayat.
Ngam no siya tilo ko. Iwaksik amamin pinsan day tariknak. Anya? Ada pagpatinggaan ti panagibtor dali. Lagi-lagi pong dayta. Saan mo nga ibusan ti anus ko? Di ampangan. Siyak sakit iti karkaritan na iti sina. Tiyan mo na siguro gad legal ti kasarmi. Di na lang amo api kita dyan. Tas saan ng impan-sekretaryo ni Mayor anang kasar kada kami. Saan na nga impan iti registrar. Katita, nasukatan ti Mayor. Tanaabak iti kalkalpas nga ediksyon. At damat pagimbagan ti panagsinami iti pagmyanan. Maaramid ko latta ti kahit ko. Anya ti pagbarbar ti kam Darlito. Awan, adalang damrambakak mama. Anya dayta? San yun na damagin? Awan kayam. At dapisitak no rabi. Dito yung ag-dinner. Asino? May sana patag agayam mama. Mas daw kami launayin kan mama. Apay, papa. No sa anak ka nagbidot, agdo alawasan, ngam di man la imay mat ng sarong karkada kayo ti asawam. Amok pa yan, papa. Kay kayat nan samat nga agsina kayo iti pagnaadan. Kaslaawan asawa na kan anak na, nagasidag. Di man law may sumarong karkada kayo. Wah, saan ko nga mo, papa? Inawagak nga rin iti kalman. Nakalib ka, no? Anya, nakalibmot gayam. Apay, adi man la umay. Saan ko nga rin nga mo, papa? Ngam planok ti mapan iti opisina da na madamdama. Tama pa nakagdamag no anya ti pudno. Ang mga no sa balimot tanter arabingidan day di atao. Saan na lang nga napadpadasin, papa? Idarum ko ida iti babae na. No matiliwak ida. Tapos ti atap ko, eda. Anya ti naamo iti opisina da. Naggitan da at naglibiti may isang empleyada da. Tibag paghamar arman na. Naamuhag, apod no gayam nga adda relasyon da. Anya? Masapul nga agsarita kami. Mapanak ije balay da. Wan bareng ada maduktalak kan maamuak kan mama Elena. May papan kan Darlit. Amo madyak kaya tunadyak kanunungan da ito'y Darlito. Ngam insang pat mukit din dito'y day taababay. Mama, jay... Umanaw kayon. Saan ko kayat ti panangisang pat mukan kwa na? Mama, Kan kasarita ka na himbag ti babae. Maagmat dayta, amo na lang arudan nga da asawam tinutupan na kapaylaan. imun una akain ayat ko ng ni Imalin, mama. Uray pay. Ay sumat lagayam. Adi mo man lamalagip ti mang sarong karkada kami Darlito. Imalin, Nalawagan kanyak ti amin. Agyaman na kada kayong mama. agsarita ta may papaniti da ito, Imalin. Lading itag. Ngam ikamat lang. Alaag amin ang dagiti batok kan alikamot ditoy. Imalin? Iso da ito yung tayo bagbagakan ka, Darlito. Ninirisa. Nagdardarasan na pimanaw. Oh, anya, kamakamam ibisa kasaritam ni Emalin. Dakay ti makisarita ka ni Imalin, mama. Kamakamat ni Nerisa. Darlito! Amo, masaan ko ngayon ang tikalukwan ni Darlito nga anak ko, Emalin. Agyaman ak mama. Pinagbalin na akas la robot. Nang runa ideadda kami payla ditoy. Malagawag lang iti uray minuto lang. Iti ibaga na apa nagsublik. Wenno isasangpot ko. Bugkawan na ko. Kanayon nga agimon. Nga mga nada kasin sinara ko sa bali. Isumot kayang tanda aramid na. Pulos adidim nga kiti balakad ko kankwan. Katita. Manipod ita mga. Putdo kunti amin kada kami. Maamuan matday tuy ta papa.